Ini dia cara bikin efek suara lucu kayak gini. Terus satu. Cuma pakai HP. And welcome to Voiceless Videography Education. Di sini kita pakai aplikasi paling satset, yaitu CapCut. Pertama buka CapCut dan import video kalian. Terus import juga audio yang mau diedit. Terus pergi ke efek suara, pilih synthesizer, pokoknya itulah, dan pilih tremble. Tinggal kesesuaikan sampai nemu audio yang pas. Dan gimana? Gampang banget bukan? So, kalau kalian suka kayak gini, jangan lupa follow biar tahu seperti